Isebe lezemfundo KwaZulu-Natal lithi lixhalabile ngokhuseleko ezikolweni emva kwesiganeko sokudutyulwa kubulawa utishala phambi kwabafundi. Kunyanyisiwe emsebenzini enqununu yesikolo samabanga aphezulu samantombazana iPretoria High School njengoko kusaphandwa izityholo zobuhlanga kwesi sikolo. Would love to try and go and win both games there, and I'm sure Joe, knowing Joe really well, he'll be well prepared. Azaqubisana ne-Australia amabhokobhoko kwimidlalo ye-Rugby Championship. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Bhotani Mzonzundu. Baxelekile otishala besikolo samabanga aphantsi iphikiswayo primary emva kokudutyulwa kubulawe ugxa wabo phambi kwabafundi baka-Grade R kwingingqi yaseNtuzuma KwaZulu-Natal. Kwayisebe lezemfundo kweliphondo lithi lixhalabile kakhulu lukhuseleko kwizikolo zeliphondo. Zisothukile ititshala nabafundi emva kwesiganeko sokudutyulwa kubulawe ititshalakazi esikolweni phambi kwabafundi kwisikolo samabanga phantsi iphikiswayo primary eNtuzuma kwiphondo laKwaZulu-Natal. Ingxelo zithi indoda engaziwayo ifike yazenza umzali womntwana olahle ijezi esikolweni kanti ikhangela uDudu Khumalo nobe ititshalakazi kaGrade R. Le ndoda ithulule ngembumbulu kuDudu Khumalo wabhubha ngoko nangoko kumasango esikolo. Inqununu yesisikolo ithi le titshalakazi ibiwuthanda kakhulu umsebenzi wayo. Ms. Khumalo is very committed and a dedicated educator, I must say. She was very passionate with her work. And, you know, recently we've just celebrated 67 minutes of Mandela Day, and she happens to be the coordinator of that committee. A very, you know, creative ideas that she came up with. You know, our community is struggling to get water. Fortunately for us, we've got a donation through one of our sponsors of a borehole. She suggested, no, let's give community water. We are seeing that they are suffering. Inhloko yesebe lezemfundo kweliphondo ithi baxhalabile lukhuseleko olungekho mqilima kwizikolo zeliphondo. Abantu abaningi uma kwenzeka izimo ezinjengalezi, into yokuqala abayicabangayo kuba ukuthi i-department yini ingafaka ama-security guards noma i-department yini inganiki ama-security guards ibhamu. Basuke bacabange bafike lapho nje ukuthi mhlambe uma singase siqasha ama-security guards siwanike ibhamu, inkinga yobugebengu ngabe sesiyisolvile. Kanti inkinga yobugebengu into that goes a long way. Omnye wetitshala kwesi sikolo uthi naye wasinde ekufeni kwesi sikolo edutyulwa ngumuntu ongaziwayo. Bangahijackwa la esikoleni ngeibhamu. Kodwa ke mina ngaba nenhlanhla ngoba bangibulalanga ngasinda. uMs Khumalo akabanga nalo nhlanhla. So sidlulisa sunathi sidlulisa okukhulu ukudabuka ngokumehlelile. Nabantwana siyabonga ukuthi bayethola isupport psychologically banabo ngoba ibona esibabone behlukumezeke kakhulu. Ngoba thina as much as isihlukumezekile bona basebancane kakhulu, especially njengothisha obeka Grade R ababone yonke into yenzeka phambi kwabo. Okwangoku ayaziwa le ndoda yenze elisikizi kwaye akukabanjwa mntu mayelana nesisiganeko. Inqunyanyisiwe inqununu yesikolo samabanga phezulu samantombazana iPretoria High School okukuzemva kwezityholo zobuhlanga kwesi sikolo ojongene nezemfundo eGauteng uMadume Chilwane utyelele esi sikolo ePitoli namhlanje. Isebe lezemfundo lithi abanye abafundi babanga ngelithi bebejonga njengabantu bophula imithetho yesikolo kwaye isohlwayo sabo siqatha kunesabo bebala elimhlophe. Bathi kukho abantu bakwinqanaba lezonxibelelwano apho kukho abantu abamhlophe kuphela kwaye baphembelela ubuhlanga. Ukanti umphathiswa wesebe lezemfundo kweliphondo uMadume Chilwane uthi ukunqunyanyiswa kwenqununu yesisikolo kuzothatha isithuba esenyanga ezintathu. And the investigation was able to determine that
The principal, in the main, as the main person, did not follow anything. Literally, it was unilateral decisions from start to finish. So now that is where we come in, and that's where we begin to act. So the DC process will begin immediately, post now, so that since we've received this report. uChelwane uthi isebe lizakwenza inkqubo ezakugxila ekufundiseni ngendlela yokujongana neziganeko zobuhlanga. We are starting working on a program for diversification program, or rather soul cohesion program, because what we see that there is an underlying problem within the school. Deep-rooted racial undertone that we are picking up. Amaqela ezopolitiko athi ayasamkela isigqibo sikamphathiswa sokunqumamisa inqununu yesisikolo. We will first welcome the decision of the MEC to suspend their principal, but the MEC have alluded the fact that there is an issue within also parents assisting in terms of putting a culture of diversity within home, as in when one goes to a place where there is community, then you are able to be accepted. This racism is not these learners, it's their parents. Their parents are the ones who speak bad about black people where they stay. When they are enjoying themselves, prime meat, drinking alcohol, they talk how bad black people are. And these learners, they hear that from their parents. Kusenjalo linqunyanisiwe iqela labafundi kwisikolo samabanga phezulu iPinelands eKapa emva kwevidiyo nebithe ndi kumaqonga onxibelelwano nalapho bekubonakala iqela labafundi lisenza ngathi lithengisa abafundi abantsundu lilinganisa ukuthengiswa kwabantu abamnyama kwintengiso yasesihlangaleleni ngexesha lobukhoboka. Kusenjalo kukhutshwe ingxelo yophando kuphathelene nokusweleka kwabafundi ababini besikolo sezakhono iDavidton Skills eBenoni emva kokoyela kumlambo iHenops eCenturion ngethuba bephumene esikolo ngo-April walonyaka. Umphathiswa wezemfundo eGauteng uMnumzana Matume Chilwane uthi isebe lakhe alinako ukubekwa ityala ngesiganeko sokubhubha kwaba bafundi njengoko bengazange banike imvume yokuya kule nkampu yabafundi. Uphando luphathelene nokusweleka kwabafundi ababini uSiphamandla Peterson owayeneminyaka 15 kwaNosibusiso Sibiya owayeneminyaka 17 besikolo sezakhono iDavidton Skills School ludandalase ukuba isebe lezemfundo zange linikezele ngemvume yoluhambo. No approval was granted by the department. The school did not submit any application for the trip as required in terms of Regulation 7 of the tour regulations on domestic and international tours for learners at public schools. Crucial safety measures were, as a result, not adhered to by the school and which could not be identified or corrected by the department. Kambe umphathiswa wezemfundo eGauteng uMatome Chilwane utyhole inqununu yesikolo ngokungalandeli imiqathango neenkqubo ezifanelekileyo watsho isithi isebe alinako ukubeleka ityala elingalaziyo. As a department, we've done our part. The principal was supposed to follow the policy, and clearly she did not. So it can't be we didn't do anything with regard to that. Ukanti inqununu leyo iza kujongana nenkqubo yoluleko ngelixa kusaqhutywa uphando lolwaphulomthetho ngamapolisa. Inkundla ephakamileyo yaseGauteng eChophe ePalmbridge namhlanje imamele ubungqina obunikwe ngomnye amapolisa 4 abangabatyholi ekubulaweni kwenkwenkwane eyayineminyaka 16 budala uNathaniel Julius nowadutyulwa ngelixa kukuqhankqalazo eEldorado Park ngo-August ka-2020. Kubungqina bakhe uSergeant Simon Scorpion Gyalvane uthi wazama ukusindisa ubomi bukaJulius. Usajente Ngyalvane nocele ukuba angavezwa ubuso ngethuba inikezela ubungqina uthi wazama ukusindisa ubomi buka Nathaniel Julius emva kokudutyulwa kwakhe. Uthi ngelixa ebona ukuba umphefumlo kaJulius uyaphuma waphazamiseka kakhulu wazifumana ecela kuyabantwana kuba naye engumzali wavakalelwa kwaye uthi esi sehlo samshiya iphazamiseke kakhulu nasemsebenzini wakhe. Ubuhlungu ndabuva xa ndandifuna usindisa umntana ubomi bakhe ngokumsaka esibhedlele eBhala. Xa umphefumlo ephuma ke njengomzali kwabahlungu nakumndazivana kubuhlungu. Kubekho uxambuliswano phakathi komtshutshisi negqwetha lommangalelwa xa kufikelela kumbuzo wokuba yayingaphi imijikelo yeembumbulu uNgyalvane
awazinika ukapteni Sithole ngelixa amapolisa ayalungiselela ukuyosabela kule ngingqi. It is my duty to test this witness because this witness has been changing and lying under oath. So it is my duty to continue interrogating my lord. So I'm not going to leave him until I'm satisfied with the answers, my lord. Kusenjalo lo kaNdyalvane ude wavuma ukuba wanika uSithole imbumbulu kodwa esithi yayizimbumbulu zerabha. Ndicacise cha ke ngoku. uSithole ndimnika amabhuleti amathathu erabha bullet. Ndenza impazamo ndadibanisa indawo yaseFreedom Park neHillbrow Flats. eFreedom Park zandimnika uSithole amaramba. Awuqinanga umnqwazi kumtshutshisi ngeempendulo azifumane kuNdyalvane kambe igqwetha elimele uNdyalvane liye lathi umtshutshisi uyalibhida ingqina. With respect, but I don't want witness to be unduly confused to give answers that appear, falsely to be beneficial to him when they are not. You yourself, you have already confused this witness because you put it to him. Hold on. Wait. Are you not addressing the court? I'm addressing the court, my lord, and I'm looking at him. My apology, I'm looking at him, but let me look at the court. Yes. Ukanti elityala liza kuphinda lihlale ngolwesine nalapho uNdyalvane ezawuqhubeka nokunika ubungqina. Ojongene nokhuseleko loluntu eMpuma Koloni umnumzana Xolile Nqatha wancomile amapolisa emva koqoqo kwindlu ethile kwilali yakwaKom kuQoboqobo. Ingxelo zithi ngethiwa amapolisa efika kule ndlu ayadutyulwa ngabarhanelwa nerhaneleka ukuba banesandla kuphango lwemoto ehambisa imali kuhola N6 phakathi kweMonti neKomani izolo. Amapolisa nawo khangaphozise Maseko ayathulula nawo ngerhuluwaze abulala abarhanelwa abahlanu ze kwabanjwa abathathu. Kusenjalo kule ndlu amapolisa afumene imikhono yekati, imbumbulu, iziqhushumbisi kwakunye nengxowa ezigcwele imali. Zosuliwe inyembezi kubafuyi basezilandana kuQumbu eMpuma Koloni emva kokufelwa zigusha zibulawa ngumlilo watshabalalisa ihektare ziliqela kodwa masiqale evenkileni. Zosuliwe inyembezi kubafuyi basezilandana kuQumbu eMpuma Koloni emva kokufelwa zigusha ezikumakhulu-200 ekuqaleni kwale nyanga zibulawa ngumlilo watshabalalisa ihektare ziliqela ngabafuyi abathiwe jize ngeegusha ezikumakhulu-280 kumsamaria olungileyo. Kanti usekela mphathiswa wezolimo uZoleka Chaphu uthembise ngokugqithisela iinkcukacha zawo onke amafama ngamaxhoba omlilo kwiofisi kamongameli Cyril Ramaphosa ngenjongo zokufumana inkxaso ethe kratya. Tsikinoya yanaba. Ngamakhulu-8 ihektare ezitshe zanqonqa entloko kule nyanga zishiya intlaninge yeegusha zifile. Ubawo Mabhozo yilo waphulukana neegusha ezilikhulu nomvo kulo mlilo. Kunamhlanje nje ulila inyembezi zovuyo nanjengoko ephakathi kwamafama awelwe ngumqa esandleni. Limbonile esebenzile urhulumente. Ewe, kubhetele. Masiyibulele into kokuba kangekube lithuba elide siripotile sithi sinale ngxaki. Afika amagosa, yafika neofisi kamphathiswa nomphathiswa ngokwakhe. Washiya ezinikezile izithembiso kangekuphela insuku ezingaphi yafika ifiti. Kwangoku ungekapheli neveki kuphinde kwathiwa nazi igusha ziyafika futhi amafama ayabhatalwa ngokwale ntlekele yenzekileyo. Ngaloo mazwi sibulela kakhulu. Noxa nje ephokoka ukungena amancedo usaqhubeka umsebenzi wokuqokelela iinkcukacha zamafama ngelokuzuza amalizo athe kratya. Our foundation values the importance of livestock in families. A farmer is saddened by losing one sheep. The pain of losing so many sheep, I'm sure it was so unbearable. So our foundation saw the need to come and donate 208 sheep. Into esize kuya masibone uba kwenzeke ntoni. Okwesibini masikhangele uncedo lokuqala uba luloluphi. Masihambe ke njengesebe elonakalelweyo sihambe siyoyithela phaya ukuze ibe yi-presidential report. Ikwazi ke ngokuthethwa yicabinet kuba siqinisekile abakwa-environment bane-role amabayidlala. Usekela mphathiswa ukwabongoze umasipala ukuba baxhobise ulutsha ngezakhono zokucima umlilo.
Ukugaleleka kwazo ezigusha ezingaphaya kwama200 ngorhatya lwemivundla zizawusiwa kwindawo ekhuselekileyo eyaziwa ngamafama achaphazelekileyo kuphela khona ukuze zingabi sisisulu samasela emfuyo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathela iNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya ezilandana kuQumbu eMpuma Koloni. Amakhosikazi abhujelwe ngabayeni bavakalise intlungu yempatho gadalala bathi bazibone bejongene nayo kwiintsapho zabo emitshatweni bakusweleka abayeni babo. Abahlolokazi bakuvakalise oku kumsitho okuqatshelwa kosuku lwabahlolokazi kwaPayne eMthatha eMpuma Koloni. Usuku lwabahlolokazi kwihlabathi lukhunjulwa rhoqo ngomhla 23 kuJuni. uNtsiki Noyiya uyabuya kwakhona. Kulo nyaka nje lulibalisekile olu suku ngenxa yenkqubo yokuqala urhulumente wesihlandlo sesixhenxe kweli. Olu suku lwasungulwa ngo-2005 zizizwe ezimanyeneyo emva kokuxhaphaka kweziganeko zokubukulwa kwabahlolokazi neendzingo abahlangabezana nazo gabalala yakusithela intloko yekhaya. Kwi-case la abakhwenyane basuke kade besebenza kunama-spousal pensions are involved, so zibaningi kakhulu iy'nkinga ngoba uthola ukuthi i-tax ababhekana nayo abafelokazi iba nkulu ngale ndlela ukuthi kube worse uma ngabe umfelokazi naye esebenza, so uthola ukuthi vele imali le-spousal income izozonyusa i-bracket ye-tax agcine esetaxwa kakhulu uSARS. uNolitha Nkohla waxelelwa into angasokuza ilibale emva nje kokusweleka komyeni wakhe ngo-2014. Yona ibhlungu lena yokuzifumanisa ungumsolwa ekuswelekeni kweqabane lakho. Yona nto eyayindiphatha kakubi kakhulu to the extent that I had to go to esibhedlela ndidibane ne-psychologist nentoni kuze ndikwazi ukumelana nale meko. Ndibe ne-challenge yeka-SARS nokungabi educated kwabantu, abantu baxelelwe xa uswelekelwe ngumyeni uba kukhona imali ethile ozoyifumana, oxa uyifumene kuzawufuneka usebenzise uSARS. Nditsalelwe imali ngoSARS ngoku, yeyona nto indenze ndaba lapha. Umphathiswa wenhlalontle nophuhliso loluntu eMpuma Koloni unkosikazi Bukiwe Fanta umemelele nakumadoda athaswelekelwe ngamakhosikazi ukuba eze ngaphambili hleze nawo ahlangabezana nemicelimngeni. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathela iNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwaPayne eMthatha. Mabhokobhoko azakuntingela eAustralia ngomso nalapha azaqobisana neqela leWallabies kwimidlalo ovavanya emibini yeRugby Championship kwiveki ezayo. Umqeqeshi wamabhokobhoko uRussell Erasmus uthi abadlali bakhe bawujonge ngabomvu lo mdlalo nanjengoko belazi iqela leWallabies ukuba liyawuxhoma umgangatho xa lidlala neBoks. Kwaye ngaphansi komqeqeshi omtsha iqela liza kuzimisela nangakumbi. Playing them away from home. The previous year we struggled in the first test match, so we have to adapt something what we did wrong as a coaching staff and as a management team. So I don't particularly think there's edges through world champions because it's a new year. Waleke ngelithi nangona kunjalo bajonge ukulothusa iqela leWallabies ngokuyiphumelela yomibini lemidlalo. We would love to try and go and win both games there, and I'm sure Joe, knowing Joe really well, he'll be well prepared and he knows the way I coach because at Munster and I know pretty much a lot about him like he know about me. So no, I don't think anybody has an edge on somebody. uRussell umemezele iqela lakhe labadlali abangamashumi-33 kwiveki ephelileyo neliquka umdlali wasemva oze ngobuso uSasha Finberg Mngomezulu. His natural talent, I think none of us sit here can argue about that. It's just how he takes the next steps and how we manage him and help him to take the next steps. I think he's got a bright future. Le midlalo yeRugby Championship iza kuqala ngomhla we-10 ku-August. Ukanti abafana bakaRussell kuza kufuneka babuyele ekhaya kuza kujongana ne-All Blacks emva kwale midlalo ne-Australia. Basipasa amehlo kwimozulu nesiyiphathelwe ngithabile Makhaphela. Dibame ngazibini ezindabeni ndibulise kumbukelo wami ekhandi kwamkele bethu leqongeni lami lemozulu mnigama lami kuThabile Makhaphela uMama Mthembu nansi yangomso imozulu.
sivule ubukele ekhaya kokuphala kokwazi kaloku iziganeko zamva nje apha eMzantsi Afrika ukutshisa kwelanga ukunetha kwemvula nokubhudla okuqatha kwimimo sabantwana kwimeko phaa kumbindi futhi njengapha kaloku eFree State kovelcom bevuswa ingqele phakela qanda lika-0 phaa ekuseni futhi beqhuba nemvula nendudumo ngo-23 degrees kabesonke iminyaka mbukelo wam ekhaya amaqondo wakho phansi naphezulu sivule phaa iphondo lokuqala lipha kaloku lona empuma koloni phaa ko-alvane komani phaa kubanda kakhulu phaa lakho Jamestown ngo-4 kakhulu phaa ekuseni futhi liyavela ilanga ewe kodwa buqhubekeke kubande futhi ngenashumi nje likhatshwe sisibhozo nansi bethuna imozulu phaa ephondo lase-Free State ngomso njengaphaa ko-Bloemfontein isembi laa meko imaxoko kakhulu kuyabanda ekuseni phaya bevuswa ngu-3 bayisonga imini yabo futhi ngelanga elingephi lika-22 degrees nansi ke bethuna imozulu futhi ephondweni lethu lapha kaloku itshona koloni ngomso noko into kwesipha ngasenqomeni njengaphaa kaloku eFredendal kuyabanda ekuseni futhi bevuka phaa eFredendal neziphaluka ngala 5 degrees ikhona imeko yomoya obhudla kakhulu futhi ngo-19 sithi chu sijonge phaa ephondweni lase-Northern Cape ngomso njengaphaa kwimpuma yalo mmandla kokurumani mbukelo wam uzalo phaa futhi bevuswa ngo-3 degrees bayayisonga ibini futhi ngo-22 degrees ophole nje kakuhle noko kanti imozulu phaa ephondweni lase-Northwest ngomso njengaphaya koTosca kuyabanda ekuseni futhi ngu-1 bayayisonga beyiqukumbela nje imini yabo futhi ngamashumi imbukelo wam akhatshwe sisibhozo kuyabanda eFreiburg ngo-1 sithi chu silapha kaloku futhi eRhawutini njengaphaa kumantla waliphondo kooPretoria phaa nendawo ezikufuphi kuyabanda phaa ekuseni futhi bevuka ngo-8 degrees bayisonga imini yabo futhi kakuhle nje noko noxa likhona ilanga liyabanda ngo-23 kanti yona imeko phaa ephondweni elikumantla apha eMzantsi Afrika liphilona liphaya eLimpopo njengaphaya koothabazini phaa ekuseni futhi bevuswa ngula 4 degrees ewe yatshisa imeko phaa emva kwedilanga futhi xa beyivala imini ngo-26 sithi kubukela sehlakazana futhi phaa ephondweni laseMpumalanga ngomso njengaphaya koMiddelburg bevuka ngesithathu bayisonga imini qaba ngamafu ngeshumi nje likhatshwa sisithandathu kuyabanda esikhukhuza futhi kuyanetha nje yonke imini yangomso xa sivala mbukelo ekhaya futhi sisonga siqukumbela imozulu phaya KwaZulu-Natal ngomso Newcastle kuyabanda nenkwankca ekuseni futhi ka-3 degrees bayisonga imozulu yabo futhi ngo-17 degrees naphaya eLadysmith ekuseni futhi ngu-14 mna ndithanda kangaka xesha lemiyowe kamnandi mawethu